Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin tipe-tipe orang main slime. Dan ini pertama kali aku bikin tipe-tipe orang main slime karena sebenarnya aku punya slime sih. Dan sering banget beli slime gitu. Terus buat slime tuh sering banget, tapi apa ya, aku nggak sempat untuk bikin videonya. Pas aku pengen bikin videonya, slime-nya udah keras. Kalau kalian penasaran video ini gimana, jangan lupa untuk kasih like dan subscribe. Juga jangan lupa follow all my social media, ada Facebook, Musical.ly, dan like @atifahasana. Jangan lupa di follow dan di like. Oke, daripada lama-lama mendingan kita mulai. So let's get started. Ini tuh 3G banget, tapi nggak terlalu nggak terlalu glossy gitu, dan dia holdable banget. Maunya juga enak banget loh. Jadi ini yang namanya slime. Ini kok lengket sih? Ini gimana sih cara mainnya? Kok lengket gini sih? Nggak mau lagi. Oh, jadi gini main slime. Oh my god. Jadi gini main slime. Oh gini rupanya. Halo kakak-kakak, kali ini slime-nya yang warna oranye nih. Dan slime-nya tuh soft banget, stretchy banget, holdable, terus 3G, juga soft nih. Kalian suka apa enggak kakak-kakak? Kalau misalnya kalian suka sama slime ini, kalian bisa komen di bawah ya. Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku punya slime guys. Jadi aku pengen main slime gitu ya guys ya. Oke, ini dia slime-nya. Tuh, enak banget loh guys mainnya. Oh my god, karena dia tuh bener-bener soft banget. Kalau kalian tahu ya, soft banget tau gak sih guys. Oh my god. Hai guys, jadi ini aku punya slime itu banyak banget. Oh my god, ini kayaknya terlalu holdable deh guys. Tapi nggak apa-apa. Apalagi yang ini guys, oh my god slime-nya. Oh my god guys, ini harganya tuh mahal banget. Aku belinya tuh di Singapura loh guys. Kalau misalnya kalian tahu berapa harganya, berapa? 500.000 rupiah guys. Ini pakai uang aku sendiri ya guys ya. Ya itulah. Ini gimana sih cara bukanya? Bang tuh. Ya ampun, ini kan slime-nya kan belum dibuka. Gimana mau kebuka? Oh gitu ya. Oh iya nih. Nggak bisa. Kok tetep nggak bisa sih? Nyebelin banget. Ini nih ya. Ini
udah terlalu holdable dan udah nggak enak banget dimainin lagi. Aku bakal buang deh, sumpah. Aku bakal buang nanti. Gak enak banget. So guys, itu video-video aku tadi ya. Dan kalau misalnya kalian suka video ini, jangan lupa untuk kasih like dan subscribe. Juga jangan lupa share video ini dan share video aku dan share channel aku. Juga jangan lupa komen di bawah. Kalian boleh komen apa aja, atau kalian pengen ngasih tipe-tipe slime lagi apa misalnya, ya terserah. Oke, kalau gitu thank you for watching dan bye bye. Oh my god, so